Alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar bóinain ól, añárar zíain, añárar maa ókkol, Romzanor maze beggúnolla fursa, nizor zase imanoré baráibolla, gunáttú niyolibolla, guná maf goráibolla, Allar loi kurbot hásil goríbolla. Hás gorí añárar maa bóinain, maiyafuain, Allah tabaraka wa taala leikké onolla bóliyaré Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, maiyafuain hoódde íba, naqisatu aqlin wa din. Maiyafuaindottún akolor maze ekkán komzuri asé, dinor maze yó asé komzuri asé. Kiyólla? Bout maiyafuain ókkol, onora hoór maiyafuain ókkol de asé, fottí macor maze ítarar de asé, uggúa ada asé de, zibár zoriya tará nomaz fori no fare, baiccá óile nomaz fori no fare. Toi yián ekkán de asé dinor maze naqis. Héndilla akolor maze yó morotfuaindor de asé gowá ekzon loiyaré, maiyafuaindor duizon gowá loiyaré borabor de. Hétolla bóliyaré añárar maiyafuaindottú ki gorá foribó? Beci beci dini ebadot gorá foribó, nizor imanoré mozbut gorá foribó, gunáttú niyoli zai foribó, fañs ottó nomazoré októr fora foribó. Yar bade añárar maa bóinain ól, nomazor maze gali no goríyum, ozuré cúndor gorí banaiyum. Ar maiyafuaindor nok gaira zin lamba lamba gorí dur dur, inore añára haçi felaiyum. Gair musolman ókkolor de asé añára taklidoré eri di felaiyum. Hos suororé añára islami lebas findiyum. Hás gorí hijabor maze, maiyafuainde góror maze sina deháiyaré táke, bafor muntu, báiyor muntu, yián najayez. Yián najayez, bilkul najayez. Nizor zamair muntu bade oinno maincór muntu sina eri don, yián bilkul najayez. Héndilla maiyafuainde matare eri di táke, matar maze rumal don, yián de asé zoruri. Matar maze rumal rakón, górot ók, baár ók, ya, añárar maa bóinain ól, rumaloré eri di no felaiyó, hijaboré eri di no felaiyó. Gair musolman zitará kafer ókkol asé, zin de asé musolmanor maiyafuaindoré hóraf goríbolla kucíc gorér, duniyar maze dhoilla bodhoilla de asé lebas ókkol, fucák ókkol de asé nocor gorí goríyaré. Ei fucák inor maze honó izzot nái, honó ehtiram nái, honó tokdir nái, inoré hijab buli hoó no za. Allah tabaraka wa taala Allar nobiré amor goijjé, order goijjé, يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. Allah tabaraka wa taala ye añárar mumin maiyafuain zin asé, ítaralla buli hijaboré foroz goijjé. Tóile añárar mumin maiyafuain ókkol Romzanor maze hijabor torof ruju óibolla buli aró beci fursa. Romzanor maze asé dil beci norom, Allar torof manúic tawajju, hénottor maze e dini masala masali de asé beci cúndor gorí kobul gorá za, dini masala masali inore amol gorá za, inore suwala sali gorá za. Tóile añárar zin báiyain ókkol asó, añárar duat ókkol asó, añárar alem ulama ókkol asó, maiyafuaindor masala ókkol boyan goró, hijabor masala ókkol boyan goró, keéngoillé maiyafuain ókkol din mote soli faribó, keéngoillé tarar imanor maze baribó, iman taza óibo, Allar loi kurbot hásil gorí faribó, in de asé alem ulama ókkole boyan goró. Yar bade maiyafuain, musolman maiyafuain, honó maiyafuaindolla buli jayez nái de ki, uggúa ajnabi manúic, zibáre biya gorá za, héen manúic loiyaré ekela bafi dolon, ekela bafi bele hotá hon, ze honó torika loiyaré, yián mana, kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé de, ما خلت امرأة برجل إلا كان الشيطان ثالثهما. Honó uggúa maiyafua zodi ar uggúa ajnabi manúic loiyaré de asé dol óiye de óile, ítarar dunizonor dormiyanor maze cóitan goli zagói. Cóitan goli zagói, hétolla buliyaré, añárar maa bóinain ól, honó ajnabi manúic, zinore biya gorón jayez asé, héndilla manúic loiyaré ekela dola no óiba. E zobanar maze de asé manúic ókkol loi telifón loiyaré, héndilla video call loiyaré de asé, hotábattá hoó, inottún basi táibolla kucíc goró. In óilde cóitanor rasta, in jonnotor rasta no. Age goijjó de óile Allattún Romzanor maze toba goró. Ya, ó añár maa bóinain ól. Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وأطاعت زوجها دخلت جنة ربها. Allah tabaraka wa taala ye maiyafuain inore jonnot dibo de Rosul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé de, sahih hadis, ze honó maiyafuaye ki goijjé, fañs ottó nomaz foijjé, Romzanor ruza raikké, nizor de asé zamair hédmot goijjé, nizor zamaiye ziyán hoó yían goijjé. Tóile maiyafua íbare Allah tabaraka wa taala ye jonnot dibo hoór. Allah tabaraka wa taala ye jonnot dibo hoór. Añárar bóinain ól, añárar maa ól, añárar ziyain ól, nizor zamair hédmot goriba, fañs ottó nomazore foriba, Romzanor ruza gín cúndor gori rakíba, córiyot mutabek soliba, baáror manúic ókkol loi taalluk gora no goriba. Allah tabaraka wa taala ye incállah beggúnore jonnot dibo. Yar bade hás gori kuffar ókkolor, kaferat ókkolor tokolid bilkul no goriba. Kaferat ókkolor tokolid no goriba. Kafer ókkole ze lebas ókkol findé, lebas ín findibolla kucíc no goriba. Ítarar lebasore onora islami lebas buliyaré no tháriba. Yar bade añárar maa bóinain ól, Kuran Córifore beci beci telawot goriba. E Romzan óilde Kuran Córif telawot gorónor fursa. Romzanor maze macállah bout maiyafuain ókkolottú fúna zadde, só hótom, hát hótom, héndilla Kuran Córif foijjé bóle, alhamdulillah. Ratiya beci beci tahajjud forer, yar bade beci beci tosbih gorer, beci beci zikir gorer, ar nizor de asé góror mazé fuain zin asé, inore din mutabek solaibolla kucíc gorér, inore akhlak cíkar, inore torbiyot cíkar, hás gorí aró e bosór beggún góror bútore fuain óti, beçain óti, góror mazé zedún baár mikká ham goitté de manúic asé, beggún góror bútore, itarar zodi hédmot gorí faro de óile, aró beci ajar faiba, beci sowab faiba, fuain céndore sasita goríba, zamair mal doulotore hefazot goríba, zamaire de asé hédmot goríbolla kucíc goríba, ar zin de asé góror mazé sóru saman ókkol asé, zamair mal doulot asé, inore hefazot goríba. Allah tabaraka wa taalaye imanor mazé beci gorí dibo, Allar loi kurbot hásil óibo. Allah tabaraka wa taalaye incállah añárar maa boinain beggúnore e Romzanor mazé guná hata maf goríbo. Romzanor mazé guná maf gorí de héndilla zedún asbab torika asé, beggún ektiyar goríba buli acá gorír. Ó Allah, añárar maa boinaindore Romzanor mazé tuñí Allah razi ói de héndilla ham goríbolla toufik do, guná hatattú nilibólla toufik do. Romzanor mazé zedún ebadot goijjé añárar maa boinain ókkole, añárar musolman bái boinain beggúnor ebadotore Allah tabaraka wa taalaye kobul gorí louk. Allahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.